Salbrumno Tiprasarok mungsa khe mungsa buibai satojakmani, haiya khe ba thokajakmani nukjagwi tongo hasteni lukurok. Obo hai kheno tabuk khe kaham sep sap rinai, haiya khe ba gas nogo nogo rina hinwi Tripura hapang twi phaimani hasteni o samungbo khlai rijagwino tong tongo. Abo se tabuk samung kotor achaijak, tong kosong tongnai lukurokno thokai da haste hapang develop khlainai. Obo hai kheno nijeni manthaino se pura rang riya bai samung sikri sokoro khe police rokno twlangwi samung rok khlaina thangmani nukjakha. Longprai Valley bai khopjak Nalkata Debbarma kami. Khoroksa takhuk Manik Debbarmani belai kheno rang marini manwi khwnwi nosto khlai samung khlainani thango tini. Takhukni manthaino rinani yagul samung chengdi hinwi mana khaimani yagulbo company ni in-charge S Mondol, supervisor Ripesh Debbarma borok khoroknwino damrogwi samung khlai rina naima. Kothoma thumnairokno hinsa khe kothoma thumnairok bai kok swngjak khe kharwi thangmani nukjakha. Sigang puila simi oro kwbangma jamila wnglaijak. O chini gas pipeline ni twiwi. Hwnkhe puila hwnkhe ani babu soiliya rwna bagwi. Kintu joto digeno rwma bagwi, soima bagwi, khe bobo soi thangkha rwna bagwi. Khe rima, kam khairikha, kam khairimani kwbangma ni ukulogo borok o jora bo haino jora jora police twi phailaio, police twi bo jobordosti kam khailai phaio. Khe omo ukulogo ani babuno ang bujokha, amtwi khe chaya, chwng ma rwnai hwnwi. Khe borok bo soikha. Soimani ukulogo borok hisab khailai laikha, khailai khailaiwi silai laikha. Khe kaisa tongo oro ni samung khairinai Tanmoi hwnwi. Khe bo oro ang tongo, achugwi borok oro silaikha, panchamona ma hwnmani oro soi rwlaikha. Khe ang swngkha, oro to red box himya da hwn sao, chini oro guideline no kwrwi, chwng obo chini office o se chwng obo ma tisanai sao. Khe thik ase, khe chwngno blank paper o chwngno swi ridi sakha bo. Khe chwng swngkha bwswk bwswk hwnwi. Khe bo bebak ni rate sabai khe asa asa rate hwnwi. Khe o rate ni onujayi chini otonto 35 ki 40 lakh manthai chini rang, chini hisabo. Khe obo khaiwi borok soi akori thangpaikha. Khe borok chwngno norok 15 ki 20 din ni bisingo no rang mannai hinwi sai chwng sai thangkha. Khe chwng obono twino naising thangkha. 15-20 din badwi 3-4 mas wng thangkha. Ukulogo hwnkhe borok rang hapkha. Thangnai Good Friday o hwnkhe chwng girja khai tongo. Aphuru Tanmoi tongo. Tabuk thangnai bini bumung tongmaya. Bobo tongo. Khe bo phaiwi oro chini yang thai phaiwi police twi phaio. Police twi phaiwi sapaio. Khe chwng sakha, nwng o dino chwng bai je agreement khaimani, chwng bai je salaimani, o rang to chwng maya kho. Abo sao, "अरे, इस इलाका में सबसे ज़्यादा तुम लोग को दिया है। और तुम लोग जो उखाड़ना उखाड़ लो, सुप्रीम कोर्ट जाओ या हाई कोर्ट जाओ, जिधर भी जाओ, तुम लोग की मर्जी।" Borok sao ta. Abo o Tanmoi sanai. Tanmoi bo khe bini post tamo? Bini post hoyto engineering hwnna sombhob bwna. Ani hisabo. Actually, je jwngjal achaimani bo company ya khe ba tamo. Abo khe tamo gas line. Gas line, pipeline. Pipeline, gas ni pipeline ni o khainai rok. Hwnkhe oboni ukulogo borok ani cycle hwngo, chwng nono rang kwbangma ribaikha. O elakani je manthai bisi nono kwbangma rang rikha. Chwng tai rimiya, no jesa ma khaidi, chwng police twi khaipainai, jesa khaipainai, chwng jobordosti phano o samungno chwng khaiwi complete thanai. Hinwi borok chwngno o dino domki rwui, o jagao no Good Friday ni dino no phungni just 11:30 wng khna, aphuru police tubui yakwi, police rok chwng man phailiya, police rok thang paikha, tei borok kaisa, chwng jokhon phaikha ang sakha, tongaro chini girja paiyakwi sakha bono, tei chwng girja paiyakwi, bongno taisa ri himna hari kok salaikha, abo sakha bo, norok jesa phano khaidi, jesa phano kudi, chwng tai ri maya, chwng jesa khe phano kamno chwng obo khainai. Nini jaga le bwswk rok wngko tong oro je gas line thangma lama o? Gas line khe oto motamuti adha kilometer ni upore thangkha. Borokni demand tongmani pho 30-40 lakh. Aboni bising mankha borok emne 17-18-19 lakh rok mankha hinwi sao. Chwngbo to saimanya aswk. Ama parani kisa kisa nungkha. Nungmani pore ang phaikha, o jaga manjak phaikha. Manjakmani pore tai nubo nukha, borok to samung to khainai khaiya tongya, rang jokhon tei bongni o tai kisa misa manthai tongmani abo clear wngkha khe borok kam khai rwnai. Kam khai rwya, kunu bada khaiya kho tak phano, rang mankha khe tini khwna phano borok kam khai rwi mano. Acha, ata tasingo chwng je gari kuphur bai kai phainai, borok company ni no wngkhana, bono kok swngna naimani bo kaham khe kok sana nailiya, bo sabo wngkhana nwng sida sini mano? Abo kaisa je chini kaka takhuk dormen khugono khwnakha kisa, abo engineer Mondol hinwi khwnao. Hwnkhe bongni dos tongmani bagwino borok kharkhna hinwi ang uanai. Mondol tamo mung da? Mondol. Mung. Mondol tamjani Mondol hinwi